Il y a un meeting, un méga meeting géant ici à Paris. Donc, ça sera présidé par le CDD. Il y a des gens qui se demandent, hein, encore, si on va continuer à mobiliser les gens. Mais bien sûr, mais bien sûr, vous qui posez ces questions-là, mais bien sûr, qui veut le pouvoir doit être capable de mobiliser les gens. Qui veut le pouvoir doit démontrer par A plus B qu'il y a le monde, il y a le peuple derrière lui. Et ça, en tant que vous êtes opposant, c'est-à-dire vous êtes obligé de mobiliser les gens. C'est ça qui donne la force au leader politique. Un leader politique qui ne peut pas mobiliser ses militants, c'est pas un leader politique. Donc aujourd'hui, nous savons, en Guinée-Conakry, on parle plus de politique. Là-bas, maintenant, c'est un braquage. Voilà. Mamadi Doumbouya ou Mamadi Doumbouya, ou en prison, ou kidnappé, ou c'est-à-dire, appelle ça comme tu veux. Mais en Guinée, maintenant, ce n'est plus la politique, c'est-à-dire, ici, il faut que tout le monde sache que nous avons un message à faire passer ici en France. C'est-à-dire, l'élite française doit savoir, l'élite française doit savoir que le peuple de Guinée n'est pas avec Mamadi Doumbouya. Les démagogues qui s'organisent là-bas, dans chaque sous-préfecture, 20 personnes, pour mobiliser, donner de l'argent, pour que les gens croient que, voilà, le peuple est derrière lui. Le peuple n'est pas derrière Mamadi Doumbouya. Si le peuple était derrière Mamadi Doumbouya, il ne peut pas se déplacer avec toute cette force armée. Même les gens qui étaient l'autre jour en civil, ils sont armés. Jusqu'aux dents. Vous avez vu les chars pour aller déposer une candidature. Vous avez vu les chars de combat. Vous avez vu les dispositifs qu'ils ont pris, de sécurité qu'ils ont pris pour aller déposer une candidature. Quelqu'un qui se fait appeler l'homme du peuple. L'homme du peuple. Il se déplace avec un arsenal de guerre. On dit c'est l'homme du peuple. Les gens ne sont pas fous. Donc nous allons faire un live en français et en pulaar. Je vais finir en français et on va commencer en pulaar parce que j'ai un message aussi à faire passer. Partagez le live, c'est important. Il faut que en yewta e jooni e pulaar, si Allah jaɓi, haa mi gayna ɗo e français. En waɗay yewtere e pulaar, no woodi message mo mi faala feƴƴinde. Il faut que les gens sachent que ce que Mamadi Doumbouya et sa troupe, ce qu'ils sont en train de faire actuellement, ça c'est pas, c'est-à-dire, ça dépasse même la démagogie. Ça n'a pas de nom. Ça n'a pas de tête ni de queue. C'est le ridicule total. Moi, j'appellerais ça, c'est-à-dire, c'est le ridicule, quoi. Comme ça ne tue pas, sinon tout le monde allait mourir là-bas. Vous pensez que pour déposer une candidature, on a besoin de bloquer la capitale ? C'est-à-dire pour un dépôt d'une candidature présidentielle, c'est-à-dire Kaloum a été bloqué pour Mamadi Doumbouya. Et vous, vous êtes fiers, hein ? Vous êtes fiers de ça ? Ah non, nous, pour nous, les bons Guinéens, pour nous, les patriotes guinéens, c'est une honte. C'est une honte. Nous avons honte. Et vous, vous êtes fiers de dire que Mamadi Doumbouya, c'est vous qui l'avez, c'est le peuple qui l'a choisi. Quel mensonge. Quel mensonge. C'est le peuple démagogue qui l'a choisi. C'est le peuple démagogue qui a choisi Mamadi Doumbouya. Les feignants de la République. Les ethnos de la République. Vous pensez que les gens ne savent pas ce qui se passe ? Les gens savent ce qui se passe. Aujourd'hui, le CNRD a invité aux bons Guinéens, aux forces vives de la nation, c'est-à-dire Ils nous ont invités à la force, à la résistance. Ils nous ont invités à la force. C'est-à-dire, c'est le rapport de force. Le CNRD a invité les forces vives au rapport de force. C'est ça. Vous pensez que les forces vives de Guinée, le peuple conscient de Guinée, sérieusement, vous pensez que Mamadi Doumbouya va braquer ce pays, c'est-à-dire faire une constitution à sa guise, rédiger à sa guise. C'est-à-dire faire un coup d'État constitutionnel à la République. Un coup d'État, c'est-à-dire un coup d'État mortel avec un massacre. Après un coup d'État constitutionnel, alors qu'il était venu pour rétablir, et maintenant il veut faire encore un autre coup d'État le 28 décembre. Vous pensez, sérieusement parlant, en âme et conscience, vous pensez que ça va se passer tranquillement en Guinée et puis les gens vont vaquer à leurs besoins ? Sincèrement, vous pensez que ça peut se passer comme ça, bredouille, gratuite, cadeau ? Mais réfléchissez. Le peuple de Guinée, c'est un peuple révolutionnaire. Aujourd'hui, vous pensez que vous contrôlez tout. Non, ça ne peut pas, on ne peut pas contrôler ça. On ne peut pas contrôler ça. Mamadi Doumbouya, personne ne peut contrôler un peuple. Le pouvoir, ça appartient au peuple, Mamadi Doumbouya. Les chars de combat que tu as mis là-bas, les démagogues qui sont là-bas, le jour viendra, tu verras. C'est-à-dire, on ne peut pas te donner le jour, Mamadi Doumbouya. Mais nous sommes persuadés, conscients, qu'ils vont t'attraper, Mamadi Doumbouya. Ils vont te fouetter bien bon. Mais c'est-à-dire, si tu as la chance de vivre, hein, si tu as la chance de vivre, ils vont régler ton compte, Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, ce que tu as fait là, le parjure que toi-même tu as dit, que tu vas subir les conséquences, je te le jure, tu vas le subir. Parce que c'est toi-même qui as juré et qui a dit que tu vas, c'est-à-dire celui qui fait ça, aucun parjure ne sera pardonné. Et que toi, si toi-même tu le fais, tu vas subir les conséquences. Et Mamadi Doumbouya, moi je te confirme que tu vas subir les conséquences du parjure. Ce que tu as fait à la Guinée, c'est impardonnable. Et les Guinéens, moi je vous invite tous à la résistance. J'invite tous les Guinéens, que personne ne recule, que personne n'ait peur. C'est des voyous qui ont braqué notre pays. Toutes ces organisations de mobilisation du peuple, tout ça, ça se fait à base de l'argent guinéen, à base de l'argent du contribuable, à base de mensonges et de manipulations. Nous, nous savons tous. Aujourd'hui, il y a des jeunes en République de Guinée qui touchent 3 millions, 7 millions, 8 millions, 10 millions chaque fin du mois. Il y a des gens qui sont payés à 10 millions de francs guinéens, 5 millions, 3 millions, pour taire, c'est-à-dire pour fermer la bouche. Vous pensez que nous ne savons pas tout ? Les leaders d'opinion, des jeunes qui ne font rien, tout simplement parce qu'ils savent mobiliser, c'est des leaders. On les paye de chaque fin du mois pour ne pas qu'ils se mobilisent, pour que le pays reste comme ça, continue comme ça. Ça ne marchera pas, Doumbouya. Doumbouya, tu ne peux pas sortir gagnant. Jamais de la vie, tu ne sortiras pas gagnant. Tous les gens que tu as assassinés, ce que tu as fait dans ce pays-là, Mamadi Doumbouya, ce que tu as fait en République de Guinée, tu ne peux pas sortir bredouille. Ils vont régler ton compte, Mamadi Doumbouya, comme il se doit. Et vous qui pensez que voilà, Mamadi Doumbouya, il va organiser les élections, il va se légitimer, il va... Mais on s'en fout de ça. Quand Alpha Condé était au pouvoir, qu'est-ce qu'on l'a dit ? Constitution, il a forcé, il est parti. Combien de morts ? Élection, il a forcé, il s'est installé. Combien de morts ? Mais qu'est-ce que nous, nous avons dit ? Marsataa, ça ne marchera pas. Et si ça n'a pas marché pour Alpha Condé, c'est pas pour Doumbouya que ça va marcher. Ça, je vous le garantis. Levez-vous là où vous êtes là en train de dire Doumbouya, c'est rentré là, c'est sorti là, il va se légitimer, il va faire ça, il a maîtrisé tout le monde. Doumbouya, il pense, ou bien les démagogues qui l'entourent l'ont confirmé des mensonges. Parce qu'il va être étonné. Mamadi, mayen tun. Wonga e tun. Mais tu vas regretter, Mamadi Doumbouya. Nous, nous ne voulons plus. Nous, déjà, ce que nous voulions là, tu l'as fait déjà. Parce que tu as confirmé le parjure. C'est ce que nous, nous voulions, hein, que tu confirmes, tu as confirmé. Aujourd'hui, toutes les conséquences de la République de Guinée, tout ce qui se passera dans le pays, Mamadi Doumbouya est responsable. Nous, c'est ce qu'on voulait. Si Mamadi Doumbouya, s'il n'était pas, c'est-à-dire, il y a d'autres qui disent, mais il s'est présenté, moi, je ne suis pas bien. Il y a d'autres même qui avaient même des problèmes même pour manger, mais parce que ils étaient tellement dégoûtés à la candidature. Moi, je les ai dit, mais écoutez, moi, si Mamadi Doumbouya ne s'est pas présenté, moi, j'allais être dégoûté. Mais là, je suis bien. Parce que il a confirmé, il a confirmé. Il a complété le dossier. C'est très bien. C'est très bien. Donc, nous allons parler des démagogues qui veulent ici, là, nous créer des problèmes ici. Il y a des gens, j'ai eu des informations concernant la fédération de l'UFDG. J'ai eu des informations qu'il y a des gens là-bas à l'organisation qui veulent boycotter ça, l'organisation. Mais écoutez-moi bien, je vais vous dire. Je ne vais pas donner de nom aujourd'hui. Peut-être mon prochain live, je viendrai avec la liste de ces personnes-là. Là, je ne vais pas donner de nom, hein. Ceux qui sont dans le, comment dire, à la fédération de l'UFDG, ici en France. Je vais vous dire, la prochaine fois, peut-être je viendrai avec la liste. Mais celui qui veut se rallier avec le CNRD, il n'a qu'à partir. Il n'a qu'à partir. Celui qui veut plus, celui qui ne veut plus mobiliser, celui qui ne veut plus travailler ici à la fédération, ici à la fédération de l'UFDG France, il n'a qu'à démissionner. Une lettre de démission et puis c'est fini. Nous, on s'en fout, c'est-à-dire, on s'en fout des traîtres. On en a assez. Les traîtries, on en a assez. On n'en veut plus. Voilà. La prochaine fois, je viendrai avec la liste. Et puis, ceux qui sont en train de manipuler, ceux qui sont en train de saboter, je vous assure, ils n'ont pas raison, ils ont tort et on ne va pas les tolérer. Parce que tout ce qu'ils peuvent faire, c'est d'écrire une lettre de démission, une lettre dire que je ne suis plus de l'UFDG. Un point barre. Et il y a d'autres, il y a au moins 50 personnes ou 100 personnes qui veulent prendre ta place. Celui qui veut plus, il n'a qu'à libérer la place. C'est pour cela, moi, je dis que, moi, je dis, si moi j'étais le fédéral de l'UFDG, si j'étais le fédéral, si moi j'étais Elhadj Hafizou aujourd'hui, c'est moi-même qui sors, je donne la liste de tout le monde et je dégage tout le monde même. Je dis, tous ceux qui ne sont pas avec moi, ils dégagent. Parce que nous, nous voulons des gens qui sont à 1000 % de l'UFDG. 1000 %. Nous, nous ne sommes pas là pour les traîtres. Des gens qui sont là, c'est-à-dire pour leurs intérêts personnels. Ils veulent des postes alors qu'ils ne foutent rien. Mais je vais vous avertir. Ça, c'est ce live, dans ce live-là, je ne donnerai pas de nom ici. Mais la prochaine fois, je donnerai. Et tout, c'est-à-dire celui qui fera jusqu'à qu'il va être dénoncé publiquement, ça veut dire que c'est terminé pour lui. Parce qu'on n'a pas besoin de traîtres. On a tout vu ici. On a tout vu ici. Les gens Cellou Baldé là, on ne veut plus. Les Alpha Boubacar, on ne veut plus. Comme les Ousmane Gawal, on ne veut plus. Comme les Tanou, on ne veut plus. On ne veut pas, on ne veut plus ça. Donc, ceux qui sont là-bas et qui savent que vraiment ils sont à 1000 %, dénoncez ces gens-là. Dénoncez n'importe quelle personne qui, si vous avez des doutes sur une personne, dénoncez-le. Voilà. L'UFDG doit sortir de ça. Voilà. Et moi, je vais inviter à tous les gens aussi qui sont avec Cellou Dalein et qui ne sont pas, comment dirais-je, qui ne sont pas dans le parti, qui ne sont pas dans la fédération, mais qui sont militants, engagés, nous allons nous donner la main ensemble pour la réussite de ce meeting-là. Mais on ne va pas laisser ça dans la main des traîtres. N'importe quel traître sera dénoncé. Et ça, c'est d'ici ce week-end qui vient là. N'importe quel traître sera dénoncé. Le 15, ici en France, un meeting, géant meeting comme ça, présidé par Cellou Dalein Diallo, c'est le message propre pour la France. Il faut que la France comprenne une fois pour toutes que nous, nous ne voulons jamais que des criminels comme ça dirigent notre pays. Nous ne voulons pas ça. Voilà. Et nous allons nous battre jusqu'à notre dernière énergie avec notre président Cellou Dalein Diallo. Voilà. Parce que c'est l'homme du peuple, la solution pour notre pays. Nous ne voulons pas de criminels au pouvoir. Voilà. Nous ne participerons pas à des élections déjà truquées, déjà gagnées par des criminels. Nous ne participerons pas à des élections pareilles. Voilà. La mobilisation doit être grandiose. Le message doit être propre. Le président doit être clair. Ce jour-là, tout le monde est invité. Voilà. Donc, nous allons, comment dirais-je, nous allons passer, voilà, à la langue pulaar. Haray, je m'excuse pour ceux qui ne comprennent pas pulaar. Haray, on accee hakke, musidɓe am. Donc, ko addimmi ɗo hannde, message o mi yiɗaa o juuta, ha. Mais, ko yewtugol fii o meeting organiseteeɗo ɗo ɗen, ñande 15 novembre. Ɗum ko samedi yontere aroowo ɗo. Haray non, jamaa on fof no nodditaa. Ko yo jamaa on fof anndu wondema nden ñande message mo naɓeten ɗo on, ko e nguu laamu ɗo France wonɗen naɓande message on. No woodi woɓɓe wo wonɓe e wiide wo hay waɗugol meeting fewndo hinaa ɗum haani. Wo mobilisagol fewndo ɗen hinaa ɗum haani. C'est-à-dire kamɓe ko sa inni fewndo ɗo ɗen ni, ko fii yawgol waɗa gere ma pinka. Kamɓe ko ɗum ɗon ɗen woni ko ɓe faalaa nande. Kono mi haalanay huunde wootere. Menen ko présidentjo men jogii wi'eteeɗo Cellou Dalein Diallo. Ko kanko men hooli, ko kanko men faalaa yo laamo, ko kanko men reeni neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni, hiɗuɗo Lagine, faalanaaɗo Lagine, mo janfotaako, mo anndanɗaa hoore maa ni kadi hino felliti ko fokkiti ton o hewtoyay. Ko kanko men iwtiri ɓaawo mum. Onon non, faalaaɓe waɗugol goɗɗum ngoo, hara naa iwtirgol ɓaawo makko, yehee waɗon ko faalaɗon. Mais menen président amen on no yoni men. Ket! Menen mo yoni men. Donc, mobilisagol ɓaawo oo ɗoo, menen ɗum ɗon ɗen, c'est-à-dire men haaɓataa ɗum ɗon. Men haaɓataa ɗum ɗon. Parce que men yiyaali hay gooto yonuɗo men ɓuri oo ɗoo. Donc, haray non, no woodi woɓɓe wo, min nani, no woodi woɓɓe wonɓe ko parti ton, woɓɓe ko fédération UFDG France ɗo, wo faalaaɓe sabutude, wo parce que ɓe faalaa boykotude, wo parce que kamɓe, wo fewndo ɗo ɗen ni, kamɓe wo ɓe wonanaa waɗugol ɗo fewndo ɗo ɗen ni meeting. Kamɓe ko ɓe ɓurannooɓe, kamɓe fewndo ɗen ni, hinaa ɗum ɗon ɗe wo fewndi, wo kamɓe naa meeting. Awa mi anndinay ɓe wondema, mobilisation on, c'est nécessaire. E si tawii non hiɓe e nder parti, majorité on ko wii kon, hay sa wonanaa, hiɗa doit tawtude. Majorité on si wii goɗɗum, si tawii hawri naa a traître jo, a yewtiray ɓaawo. Hinaa fii an a hiɗaa. Mais si majorité on décidi waɗugol huunde e nder parti, an hiɗa nder ton, c'est-à-dire ko a waɗii ma ɗum a démissionni. Hiɗa woni libre waɗugol lettre ma de démission on yalta few. Mais a waawataa wonde nder ton non holla men traîtrie parce que men ronki. Sifa ko Cellou Baldé en waɗi kon, Alpha Boubacar en ko waɗi kon. C'est-à-dire ɓe traître ɓe yaltuɓe fof, Joachim en, ko ɓe traître ɓe fof yalti waɗi men ko, men ronki ɗum. Wiimi, kala wonɗo ko fédération UFDG France ton, soyez vigilant, waton accan hay gooto. Place ji ɗi jogiɗon ton ɗin fof, no woodi woɓɓe faalaaɓe ɗi. Kala mo haaɓuɗo place mum on yo démission. No woodi woɓɓe faalaaɓe place ji ɗin. Min non min mi faalaaka dey. Min han hannde min mi meeɗaa miijagol naatugol e fédération. Mi meeɗaa miijagol naatugol e section. Mi meeɗaa miijagol laamagol e o parti. Min ko mi faala ko président Cellou Dalein ardo la Guinée. Min ko ɗum mi faala. Min ko mi militant engagé. Onon jooɗiiɓe ton ɗe jogii poste e mum no sikkude wondema min miɗo haaja e ɗum. Min mi haajaaka e koye poste e mon de. Min ko min ni kon waɗay ko doit ɗon waɗde ko ma démissionno. Voilà. On gollay ma ɗum démissionno. No woodi woɓɓe ko faalaaɓe ƴettude ɗin poste ji golla. Onon non, si tawi on jooɗike ɗon e ɗin poste ji ɗon, on sikki wondema e ko onon anndi ko waɗetee kon. Non, non, non. Kala e mooɗon sabotuɗo, ha? Kala e mooɗon sabotuɗo o meeting ɗo, kala e mooɗon mo daranaaki o meeting ɗo, fii yo ɗum ɗo ɗe wonu le message que l'UFDG faala naɓande jamaa on kon. On ɗon ɗen yo démissionnu. Wata on accan hay gooto. Hannde non, mi wowlaali ɗo innde hay gooto. Mais prochain live on, si tawi hawri, mi jonnaama inɗe ɗen, mi aray ɗo mi wowla ɓe ɓe fop. Kala e mooɗon tawɗo vraiment waawataa wonde UFDG, sinaa ko wii kon, yo on tigi démissionne. Koko majorité on wii kon, ko ɗum waɗetee. Donc, si majorité on décidi waɗugol huunde, ko yaa wakkilo ma ɗum démissionna. A waawataa sabotude men. Jamais de la vie. Nous n'accepterons pas ça. Voilà. Donc, haray ɗo, o meeting ɗo ɗen, hinaa UFDG tun sa. Ko force vive on fop no darani fii o meeting ɗo ɗen, fii yo laato, fii yo moƴƴu. Force vive on fop. Hinaa hay UFDG Europe on tun. Ko force vive on tigi no faalaa yo meeting on moƴƴu. Est-ce qu'on faami? On waawataa jiiɓude ɗo jamaa on. Parce que menen men alaa fewndo ɗo ɗe ni ɓuri président Cellou Dalein Diallo. Men alaa ɓuri on. Est-ce qu'on faami? La Guinée fop men alaa ɓuri on. On faami? Donc hannde si tawno hara ɗum kanko, o waɗiino sifa ko ɓeya waɗi kon, o hara ero kon to wona. Onon, buy mi yi'i ɗo ɗen intervention ji mum. Mamadi Doumbouya présenté candidature mum. Non, c'est fini. Cellou, kanko o jaɓaali, himo haɓɓiti ko démocratie o laamorta. He? Ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Mais onon, ko onon woni, c'est-à-dire ko onon woni, na Cellou, c'est-à-dire onon ko onon woni hulɓe reedu. Mi yi'i goɗɗo sa, ila ngaddana message goɗɗo, on ɗon sa kanko, c'est-à-dire kanko ko makko kon feƴƴitu quoi. Wo kan, c'est-à-dire kanko wo hay min déjà, min won, min ɓay miɗo ɓadi Cellou, ɓay mi yewtida e Cellou, c'est-à-dire ko hay min, c'est-à-dire ko menen fof woni bonnuɓe ɓen sah. Ko menen fof woni hannde kadi, c'est-à-dire ɓe yiɗa hay nande ko men haalta ko. Kamɓe ɓay tun Mamadi Doumbouya woni candidat, hannde kadi menen hay ko men haalta ko ɓe yiɗa nande. Mais an on message ɗo, mi yejjiti e innde nden adduɗo, waɗɗo message o. Mais an ko a foofuɗo. An hiɗa sikkude min Ilo ko mi yoɓeteeɗo fii daranagol la Guinée. An ɗa sikkude min Ilo. Ko goɗɗo inni mi, mi ar, mi wowlana jama on ko mi faalana la Guinée kon. An ɗa sikkude o combat mo mi waɗde ɗo ko goɗɗo gidimmi fii yo mi waɗu mo. C'est ma conscience qui m'a interpellé. An hiɗa jooɗi to ɗen hiɗa inna, non, ɓay tun Mamadi Doumbouya waɗi ni, ɓay Cellou kañum ko ni e ni, an hiɗa sikkude min mi jooɗoto, mi acca la Guinée. C'est-à-dire, mi inna ko Cellou waɗantammi combat an on min. Min hinaa Cellou waɗantammi combat an on. Min ko combat an on ko min waɗata mo. Cellou kanko kadi combat makko on ko kanko waɗata mo. An hiɗa jooɗi to ɗen e plateforme hara hay photo profil a suusataa waɗde. Hara hay photo ma on a suusataa hollirde yeeso ma ngon. Hiɗa jooɗi to hiɗa sabota yimɓe. Ko seede ko on yimɓe foofuɓe. Onon waɗooɓe ɗum ɓen, ko on yimɓe foofuɓe, fuyanteeɓe. Menen ɗo, est-ce que a faami ko mi maako? Menen au moins, ko men woni e waɗde kon koko laaɓi pos. Ko jamaaɓe men woni e yewtude ɓen hannde, hay si men fotti ko laawol ɓe anndi men. Adresse amen on ɗo, laamu ngun ɗo déjà hiɓe jogii adresse amen on. C'est-à-dire ko men faala, nous sommes identifiables. E meɗen identifiya kadi. Men doga, men suuɗaaki. Menen ko men woni waɗde ɗo ko ñande fini wiyetee meɗen habbi convocation. Parce que gooto waawataa men fankinde fii fenaande hino faalaa mawnineede e nder leydi amen ndin. Men sali. Onon hiɗon huli, hiɗon jokki Sellu, Sellu, bajjo mo jogiɗon on, hiɗon tewti ayɓe. Onon ndaaron tawon Mamadi Doumbouya, o fuufala fuujo. Un criminel, un boucher. Ɓe ƴetta oo ɗoo, ɓe waɗa mo neɗɗo, ɓe ƴetta mo mon on, ɓe waɗa mo fuyante. Onon jokkon ɓe wiiɓe wondema mo mon on ko fus. Onon jokkon ɓen ɗon. Neɗɗo criminel jo mo ɓokkaa hay fus, neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa hay fus anndaa sinaa herƴugol yimɓe. Ɓe inna ko on ɗon ɗe woni wawɗo laamaade leydi ndin ndi moƴƴa. Onon neɗɗo mon on, jannguɗo, jogii expérience, laamii, anndi honno laamortee, anndi honno gerdetee, jogii relation international e national fof. Onon ɓe inni on on ɗon on o gaynata, onon jaɓuɗon ɗum ɗon. Neɗɗo fuyanteejo mo anndanɗaa hoore maa ne waawataa laamaade quartier, chef de quartier o haanaa wonde. Onon innon on ɗon ɗe woni le meilleur. Et puis, ɓe yaha ɓe encourage mo, ɓe yaha ɓe naɓa mo, ɓe waɗana mo, ɓe dowta mo, o waɗa candidature makko on. Jooɗo ɗon tawon alaa mo yiltito ɗon. Alaa mo yiltito ɗon yanon e hoore mum sinaa Sellu. Mais kon fooɓe onon. Onon kon fooɓe. Onon yanooɓe e hoore Sellu Dalen, fii Mamadi Doumbouya no woni candidat, fii Mamadi Doumbouya no sutena, fii Mamadi Doumbouya no braaki leydi ndin. Onon yana non Sellu quoi. Sellu ko enen hatongini e makko, nani? Sellu normalement, ko Guinéeɓe ɓen duwano waɗde combat on ara imposa mo, joƴƴina mo. Sellu ne devait même pas bouger une doigt. Hay kollum makko kon o duwano ko mimminde. O jogoo gandal ngal, o jogii expérience mum, o jogii faamu ngu, o jogii. O annda leydi ndin fof, o annda ko honɗum woni solution men on fof, honno gardete. Hara ko kanko kadi immoto waɗana en gere men on fof. Hara ko kanko kadi immoto waɗana en fof. Et puis hara non, woɓɓe no jooɗi noyna, non, yo accitu sah, yo jonnu woɓɓe goo, yo jonnu sukaaɓe. Mais emba Guinéen, emba onon on tardi. Emba onon wowlirooɓe ɗon ɓen, emba hiɗon foofi. Emba on fina. Emba on anndaa ko faalaɗon. Emba kon fooɓe. Emba onon on tardi. Onon no sikkude menen ɗum no memmina men. Onon no sikkude menen meɗen waawi tewtaade neɗɗo mo anndaa hay fuy. Sa yii neɗɗo no sabota Sellu Dalen jeyaaɗo Gine, a yii neɗɗo mo anndaa fuy, ko min Ilo Ba wi'i ɗum. Kala mo yi'uɗaa no sabota Sellu Dalen Gineyenjo, a yii mo anndaa fus, a yii neɗɗo bonɗo ɓernde. Neɗɗo bonɗo ɓernde, ko min haalani on ɗum. Ko Lagine, les quatre régions naturelles, en alaa ɓuri makko fewndo ɗo. On wala. Si tawi ko faalaɗen ko ardotooɗo leydi. Si tawi ko bandi wonɗen ɗaɓɓude, min mi tawaaka ɗon, ko ardo leydi. Ko ardo leydi mi ɗaɓɓaa yo bandi ardo lan. Onon faalaaɓe yo bandi ardo, ɗum ko haaju mon non. Min mi tawetaake e encourageoɓe bandi fii no laamora. Jamais de la vie. Si mi inni on Sellu Dalen duwanoo kam memminaade fii ɗaɓɓugol laamu, ko Gineyenɓe ɓen duwa immaade piirana, han ƴetta mo, imposa mo. Ɗum ko goonga mi wowlani on. On nani? Onon yananooɓe Sellu ɓen. Anndi ko ɗum waɗi si ɗon yanande Sellu? Ko parce que on anndaa ko faalaɗon. Ko parce que kadi ko kala ko ayɓe ɓen yeeti on, ko ɗum ɗon ƴettoton. Ko parce que ko on naɓorteeɓe. Parce que on fina. Parce que on faama. Parce que on anndaa ko faalaɗon. Jogagol jaaman. Ɓe ƴetta sila, ɓe watta sila ma on, ɓe watta sila maɓɓe on. Ɓe inna ma kamɓe ko sila maɓɓe on woni jaaman. An jaaman ma on ko fus, ko zéro. Hooloɗaa ɗum quoi. Mais emba onon on anndaa, emba on fina. Ko jaaman jogiɗon. Heccuɓe Sellu ɓuri duuɓi 10 no ɗaɓɓude laamu, no waɗde mandaaji goo. Onon ɓe inna on Sellu nawyi. Sellu ronki, Sellu no gaynata, Sellu waɗi ni e ni. Onon ƴetton ɗum ɗon, waɗon ɗum goonga. Onon ƴetton ɗum ɗon quoi, ko ayɓe ɓen wowlani on kon, ƴetton ɗum ɗon. Mais je suis déçu de vous quoi, hakkunde e Allah. Je suis déçu de vous. Si mi inni vous, ko onon wowlirayɓe non ɓen. Parce que no woodi buy annduɓe Sellu ko jaaman, Sellu ko kaŋŋe, Sellu ko duwaaɗo souteneede, Sellu ko duwaaɗo iwtireede ɓaawo mum. Ko ɗum waɗi kala ko o yehi, yimɓe no woodi. Ko onon ɓee ɓe anndaa ɗum, ko onon ɓee faalaaɓe jiiɓude yimɓe, jiiɓa leydi ndin. Non, sincèrement, onon, mi anndaa ko honɗum woni ko nder ngaani mon. Mais sinaa ɗum, c'est que, non, habbo oɗo ɗen mi ittanay mo ɗo, quoi. Parce que sinon, c'est pas la peine, quoi, sincèrement. Oɗo ɗen, mi anndaa ko ɗum goɗɗo arata ɗo ɗen inna e wondema. Honno dérangugol en ɗo, quoi. Donc, awa on anndi, musiɓɓe am, ta gooto, onon faamuɓe ɓen, ta gooto delfu on, ta gooto décourage on. Je vous assure, min mi ɗaynataa on. Sellu Dalen kadi ɗaynataa on. Sellu Dalen, himo anndi ko fokkiti ton. Himo anndi ko fewndii kon. Kanko so décourageaki, an ko honɗum découragey ma? Kanko annduɗo ko o raɗaaɗo, ko galle makko ɗen, ko lancaaɗo. Kanko annduɗo hannde so hootay Lagine ɗo ɗen, ko ɗi bandiiji ɗo tuɗotoo. Kanko o décourageaki, an ko honɗum découragey ma? An mo anndanɗaa hoore maa ni hay photo profil a suusataa waɗde fii yo yimɓe ɓen anndite. Kanko Sellu Dalen mo anndanɗaa hoore maa ni aduna Allah fof ko hiɓe waawi imminde ko ɗumannoo mo. Ko il faut o wonda e sécurité, sinaa ɗum haray kanko, il est en danger. An ko on wonda wiide no huli reedu. Awa an o suusuɗo reedu, awa an o dow mimiɗo. An, ko hay photo ma goɗɗo annda, hay goɗɗo yi'ataa ma. Woɓɓe en sa yii min ma photo profil maɓɓe on ko kulle ɓe waɗi, kulle. Kulle. Hara hay a anndataa ko hommo. Hiɓe inna goɗɗo no huli reedu. Hulɗo reedu ɓure. A suusataa waɗde hay vidéo. Hay vidéo a suusataa waɗde sakko goɗɗo anndite. An hiɗa waawi wiide goɗɗo no huli reedu. Minen ɗo ko ɓe waɗooɓe vidéo. Si goɗɗum, min yaltay ɗo partout. Wonki amen ki meɗen waɗi ki ɗo. Meɗen waɗi ɗo wonki amen ki. Hannde, hannde si laamu ngun ɗo, si sariya on ɗo faalaama men, hinaa yo ɓe aran men sah, ko ɓe winndan men tun lettre, ɓe innay men yaw. Hiɓe anndi ko men woni. Awa an hiɗa suusi reedu, a menen meɗen huli reedu. A menen meɗen huli reedu. Menen ko men inni, min déjà, min Ilo Ba, min ko mi inni, si Lagine fof wondi e Mamadi Doumbouya, min tun mi combatay. Hakkunde an e Joomiraaɗo on. Si Lagine fof wonani Mamadi Doumbouya, si Lagine fof yehi inni ma fof wonana Mamadi Doumbouya, min tun mi combatay Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗo ko han Allah ƴettita lan. Han mi luttay mo. Ma han mi foola. Mais jamais de la vie, min, mi acca ko moƴƴi kon, mi yaha mi wonda e ko boni kon. Yo Allah dandan ɗum. Si ko jawdi, mi yiɗaa ndin jawdi. Si ko privilège, mi yiɗaa on privilège. Ko woni wo, ko woni mi yiɗaa. C'est-à-dire min, mi jaabo ɗo. Oɗo kanko, ay, wo Dale en Guinée, akes. Hay innde ɓe winnata, c'est de faux compte. C'est-à-dire ko hay innde maɓɓe nden ɓe winnata. Toi, tu penses que, toi qui dis que Dale en Guinée là, il faut dire à Mamadi Doumbouya de venir. Mamadi Doumbouya qui n'ose même pas aller à Kaloum sans être accompagné d'un arsenal de guerre. Mamadi Doumbouya mo suusata yawde hay Kaloum. An ko, an hiɗa wiide la min yo mi yaw haa ton. Déjà, ko honɗum haɗi mo suusugol yaltugol Conakry? Honɗum haɗi mo suusugol yaltugol ɗon? O yaltira no haaniri non. Ko honɗum haɗi mo ɗum? Jara min miɗo yaha. Hay min mi yahaali ton déjà o suusata. Miijitino min si mi yehii ton. Min mi yahaali ton déjà, kanko o suusata yaltude. Hay déposugol candidature, ma kalum fof fermé. Hay sonsolu wi naatata, coongi naatata Conakry. Mamadi Doumbouya si no yaltude ɗon. Ɗum ɗon ɗen yonaali ma an pour te dire que vraiment que min, jara min miɗo yaha ton. Mamadi Doumbouya no wondi ton e ko piya ɗum, e ko nanga ɗum. Mamadi Doumbouya no wondi ton e ko nanga ɗum. Ko honɗum yaltini char de combat ji? Ko honɗum yaltini char de combat ji fii déposegol candidature? Ko kulol. O huli ko o daɗata. Musidɓe am, ko ɗum addunoo lan ɗo, nani? Awa haray, onon faalaaɓe jiiɓude ɗo, ko nder fédération ɗo UFDG, men toŋa men hirsu, nani? Teddungal e mon, men toŋa men hirsu. Kala fijirɗo, men wengay on tigi ɗo, parce que ko traître. Déjà, men anndi traître ɓe yaltuɓe parti on fof déjà. Ko men faala non, ko kala non traître jo hedditiiɗo nder ton. On ɗon ɗen men wengay mo, parce que ko traître ɓe, ɓe alaa barki. Voilà, ɗum ɗon ko teddungal e mon. Voilà. Haray mi acciri ni. Haray, honno wiyantee lan? Tout le monde, wonɓe province ɗo, France ɗo, wonɓe Paris ɗo, on fow mooɗon wata gooto leetu sakko tulta le 15. So naati ɗo jooni, ko page an, lan yalti, lan waɗi ton flyer o. On hiyay ɗon ɗen, no windi. No windi ko honto? Ko Argenteuil ɗo. Argenteuil, Paris ɗo. Donc, wata gooto leetu sakko tulta. Tout le monde est invité. Wonɓe province ɓen, wata ɓe leetu dey. Wonɓe Europe ɗo, wata ɓe leetu dey. Voilà. Ko message naɓeten. On message ɗon non, ko ɓee ɗo, ɓe wonɗen ko mun ɗo France. Ɓee ɗo, ko maa ɓe henndo message on. Nden ñande non, ko enen naɓanta ɓe message on. Ko se mobilisike, si message on hewta ɓe. Ko ɗum woni 30 on. Président Cellou ara, laɓɓinana jama on pos. Après la candidature de Mamadi Doumbouya. On nani? Merci beaucoup. Haray on jaaraama, sendite moƴƴa message on. Jam e kisiyee meɗen.